Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Yang ke-9 at-ta'un. At-ta'unu azabun 'alal umamis sabiqah. Penyakit taun atau wabah itu merupakan azab atas umat yang terdahulu. Penyakit taun ini penyakit yang mematikan ribuan atau puluhan ribu manusia. Nah, penyakit itu diberikan Allah kepada umat dahulu sebagai azab. Diturunkan Allah kepada Bani Israel atas kelakuan-kelakuan mereka yang menentang Allah. Wa qad akhbarana sallallahu alaihi wasallam annahu kana rijsan wa azaban ursila ala ta'ifatin min Bani Israel wa gairihim. Sungguh telah mengabarkan kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa taun itu, penyakit taun itu merupakan siksa azab yang dikirim atas golongan dari Bani Israel dan selain mereka. Amma hadhil ummah, adapun ini umat, apabila didatangkan Allah penyakit taun kepada umat Nabi Muhammad ini, fa innallaha ja'alahu rahmatan bihim wa syahadatan lahum, maka bahwa Allah menjadikan taun itu rahmat dengan umat Nabi Muhammad dan syahadah syahid bagi mereka. Nah, jadi kalau umat Nabi Muhammad karena penyakit taun mati, maka itu syahid matinya. Kalau umat dahulu berarti itu azab yang datang kepada mereka. Kadza fi sahih. Yang ke-10 tahrimu ba'di thayyibat minal at'imah, diharamkannya sebagian yang baik-baik daripada makanan. Wa hadza kana minal 'uqubat, ini adalah sebagian siksa hukuman allati 'aqaba bihallahu Bani Israila, yang menghukum, yang menyiksa dengan itu hukuman oleh Allah terhadap Bani Israel, bisababi bagyihim wa zulmihim, sebab kezaliman mereka, wa tala'ubihim, sebab main-mainnya mereka, bisyara'iillah, dengan syariat Allah, wa asyaratihim, dan sebab tamaknya mereka, allati ja'alathum, yang tamak itu menjadikan mereka, ya'khuzuna arada hadzal adna, yang tamak itu menjadikan mereka mengambil ini harta benda dunia. Wa yaqulun, mereka berkata, sayyughfaru lana, selagi akan diampuni bagi kami. Orang-orang dahulu Bani Israel itu apabila berbuat dosa, mereka pasti mengata sayyughfaru lana, karena kami diampuni aja. Melakukan dosa karena kami diampuni aja, pastikah itu? Nah, lalu Allah menghukum mereka dengan diharamkannya sebagian yang baik-baik daripada makanan. Qala Allah Ta'ala, fabi zulmin minal ladzina hadu harramna 'alaihim thayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim 'an sabilillahi katsira. Maka dengan sebab kezaliman orang-orang Yahudi, kami haramkan atas mereka yang baik-baik yang telah dihalalkan bagi mereka, dan dengan sebab menahannya mereka daripada jalan Allah kebanyakannya.
Wa qad bayyana Allah Ta'ala anwa'a ma harramahu alaihim, sungguh menerangkan Allah akan macam-macam yang Dia haramkan terhadap Bani Israel, padahal dahulunya halal. Dahulunya halal, tapi karena kelakuannya macam-macam akhirnya diharamkan. Wa huwa kullu zi zufrin, artinya ma laisa bimunfarijil asabi', binatang yang tidak belah jari-jarinya. Minal bahaim wat tair, kal ibil seperti unta, wan na'am burung baru, wal iwazzi angsa, wal bat itik, kan batisnya kalau kada berpisah jari-jari-jinya tuh. Nah, tiap-tiap binatang nang jari-jinya berait nangka itu diharamkan. Fahiya alaihim haramun. Yang kedua, as-sahmu. As-sahmu itu al-maddatud duhniyah allati takunu fil hayawan, bibit minyak yang ada pada hewan, lemak binatang nang bisa diulah minyak. Nah itu kada boleh, diharamkan kepada Bani Israel. Bahwa alaihim haram fil bakar wal ganam, baik lemak nang ada di sapi atau kambing. Wa abahalahum minha, Allah membolehkan bagi mereka daripadanya itu asyuhumal mukhtalitata bil azmi, lemak yang berikit di tulang. Nah itu yang dibolehkan. Wa kadza ma yahwihil batnu, demikian pula yang meliputi akan dia oleh perut. Wa kadza ma'alika bizahri, demikian pula yang melekat di belakangnya, minasyuhum, daripada lemak-lemak, kama fi ayatil an'am. Nah jadi orang-orang Bani Israel itu kalau mereka menyembelih sapi, menyembelih kambing, maka ngalih memilihi mana nang halalnya, karena kada semuaan sapi itu halal bagi mereka. Ada yang kada halal dalam awak sapi itu. Jadi memilihi dulu mana-mana nang halalnya, mana-mana nang haramnya. Ammal ummatul Muhammadiyah, adapun umat Nabi Muhammad, fa innallaha ta'ala abahalaha kulla tayyib, Allah membolehkan baginya tiap-tiap yang baik. Jadi dalam umat Nabi Muhammad ini macam kambing, terus saikungan dalam kambing itu adalah halal. Nang mana kada bintang mana ka bintang mananya ka, lemak nang di mananya ka, kada ada nang haram. Al-yawma uhilla lakumut tayyibat wa yuhillu lahumut tayyibat wa harrama 'alaiha kulla khabith. Allah mengharamkan atas ini umat tiap-tiap yang jahat. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Yang ke-11, tahrimul ghanaim 'alaihim, diharamkannya harta rampasan perang atas mereka. Fakanu idza gatanamu syai'an min a'daihim lam yahilla lahum ay ya'khuzuhu wa yatasarrafu fihi. Adalah umat dahulu apabila mendapat harta rampasan dari musuh mereka, menang lawan orang kafir, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa menang lawan orang kafir, otomatis harta-hartanya diambil. Tidak halal bagi mereka mengambil harta itu dan mempergunakan padanya. Kada kau diapa-apai hartanya. Bal yajma'unahu, bahkan mereka himpunkan itu syai' itu harta tadi. Wa tanzilu narun minas sama, turun api dari langit. Patuhrikuhu, maka membakarlah api akan harta itu.
fayakunu dzalik alamata qabuli ghazwatihim, yang demikian itu tanda diterima peperangan mereka. Kama qala Allah Ta'ala hatta ya'tiyana bi qurban ta'kuluhun nar. Ammal ummatul muhammadiyatu, adapun umat Nabi Muhammad, fa innallaha li syarafi nabiyyiha indahu, bahwasanya Allah karena kemuliaan nabi ini umat di sisi Allah, ahallalahum al-ghanaima, Allah halalkan bagi mereka itu harta rampasan perang. Kama thabata fil hadis sahih al-muttafaqi alaih. Wa ja'alaha halalan mubaraka, Allah jadikan ganimah itu halal yang diberkati. Sehingga sebagian ulama mengatakan bahwa harta yang paling halal itu adalah harta yang didapat melalui rampasan perang. Itu harta yang paling halal. Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Yang ke-12, tahrimus salah alaihim illa fi mawadi'a makhsusatin, diharamkan sembahyang atas umat dahulu kecuali pada tempat-tempat yang ditentukan. Wadhalik anna man madha minal umam, bahwa orang yang terdahulu daripada umat, maka kanu la yusallun, mereka tidak sembahyang illa fi amakina makhsusatin, kecuali pada tempat-tempat yang ditentukan. Kalbiya, seperti biyai, gereja. Nah, jadi orang Nasrani ini kada kawa sembahyang kecuali di gereja, di rumah kada kawa. Wasawami', sawami itu tempat-tempat yang terpencil yang biasa didiami oleh para rahib, para pendeta. Wal kanais, kanais tempat peribadatan Yahudi, kanisah. Nah, paman gaba minhum, barang siapa yang pergi dari mereka, an maudhi'i salatihi, dari tempat sembahyang, lam yajuz lahu ayyusalliya fi ghairi, tidak boleh baginya sembahyang pada selain tempat itu, min biqa'il ardi, daripada belahan bumi ini, hatta ya'uda ilaih, sehingga kembali kepadanya. Summa yaqdi kullama fatahu, kemudian mengqada akan tiap-tiap yang keluputan. Jadi musafir kada kawa sembahyang di tengah jalan, bila kada sampai ke gereja, maka jadi amun nyaliwat waktunya dikumpulkan kayaknya diqada samuan. Wa indal Bazzar min hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, walam yakun ahadun minal anbiya yusalli hatta yablugha mihrabahu, tidak adalah seseorang daripada nabi-nabi dahulu sembahyang sehingga sampai ke mihrabnya. Jangankan umatnya, nabi-nabinya pun dahulu kalau yang berperjalanan kada kawa sembahyang, kecuali bulik ke tempat asal. Kayaknya di situ hanya diqadha berapa kali sembahyang tertinggal, karena kada boleh sembahyang di tempat yang lain pada itu. Ammal ummatul Muhammadiyah, adapun umat Nabi Muhammad ini, fa innallaha ja'ala lahal arda masjida, bahwa Allah menjadikan bumi ini masjid. Ay, artinya maudhi'a salatin, tempat sembahyang. La takhtassus salatu minha bimaudhi'in duna ghairih, kada tertentu sembahyang daripadanya dengan tempat bukan yang lainnya. Artinya di mana saja asalkan di permukaan bumi ini hendak sembahyang, sembahyang.
Itu untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sabata fi sahih. Jadi kalau ada lagi istilah mengqadha sembahyang bagi umat Nabi kita, kan dimanapun tempat itu kawa dijadikan tempat untuk sembahyang. Yang ke-13, takhsisut taharah bil ma, tertentu bersuci dengan air. Wadhalik anna man madha minal umam, bahwa orang yang terdahulu daripada umat, kana fi syara'i'ihim wujubul iktisari alal ma' fit taharah, adalah pada syariat mereka itu wajib terbatas atas air pada bersuci. Wa adamu jawazil iktifa bi ghairih, dan tidak boleh cukup dengan lainnya. Misal istinja mesti lawan banyu, kadakawa lawan batu. Baudu kadakawa baudu, kadakawanya batayamum. Karena mereka hanya dapat izin dari Allah bersuci itu dengan air. Faiza adima ahaduhumul ma, bila tidak mendapat salah seorang mereka akan air, lam yusalli, kadakawa sembahyang, hatta yajidahu, sehingga dia dapatkan itu air, summa yaqdi ma fatahu, hanya mengqadha yang ketinggalannya. Ammal ummatul Muhammadiyah, adapun umat Nabi Muhammad, fa innallaha ta'ala ja'ala lahal arda tahura, Allah menjadikan bagi umat Nabi Muhammad ini bumi tempat bersuci. Fa ayyuma rajulin atas salata walam yajid ma'an wajadal arda tahura. Apa jua seseorang yang hendak sembahyang kada mendapat air, dia dapati bumi ini adalah tempat suci. Kama sabata bis sahih. Sanian, yang kedua, al-ikramu birrahmatil khassah, dimuliakan umat Nabi Muhammad itu dengan rahmat yang khusus. Wa min khasaisi hadhil ummah ikramuhum bil akhirati birrahmatil khassah, wa dzalik binassil Qur'anil Karim. Di akhirat umat Nabi Muhammad ini mendapat rahmat khusus yang kada didapat oleh umat dahulu. Demikian dijelaskan dalam Al-Quran. Faqad wasafal Qur'anul Karim hadhil ummatal Muhammadiyyata bi'annahu ja'ala sabiqa minhum sabiqa, bahwasanya Allah menjadikan orang yang terdahulu dari mereka sabiqah, terdahulu, wal muqtasida, orang yang sedang, lahiqah, menghubungi, wazalima li nafsih, orang yang zalim, Allah jadikan daripada umat ini maghfuran lahu, diampuni baginya. Qala Allah Ta'ala, summa awrasnal kitaba alladhina istafaina min ibadina, kemudian kami wariskan Al-Quran akan orang-orang yang kami pilih dari hamba-hamba kami. Paminhum, sebagiannya orang-orang yang menerima Al-Quran ini, kita-kita nih orang yang menerima Al-Quran ngarannya. Sebagian di antara kita ini zalimun li nafsih, ada yang zalim. Wa minhum muqtasid, sebagian ada yang sedang, baik benar kada baik benar kada. Wa minhum sabiqun bil khairat biiznillah, dan sebagian ada orang yang cepat dengan kebaikan dengan izin Allah. Jadi umat Nabi Muhammad ini terbagi tiga. Satu ngarannya sabiq, dua ngarannya muqtasid, tiga ngarannya zalim.
Dzalika huwal fadlul kabir, yang demikian itu merupakan anugerah yang besar. Jannatu adnin yadkhulunaha, surga Adan yang mereka masuki, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a, diperhiasi mereka pada surga itu daripada gelang-gelang emas dan permata. Walibasuhum fiha harir, dan pakaian mereka di sana adalah sutra. Wa qalu, mereka berkata, alhamdulillahilladzi azhaba 'annal hazan, segala puji bagi Allah yang menghilangkan daripada kami duka cita. Inna rabbana laghafurun syakur. Alladzi ahallana daral muqamah min fadlih, yang menempatkan kami di tempat yang abadi dari karunia-Nya. La yamassuna fiha nasab, tidak menyentuh akan kami pada tempat itu kesusahan. Wala yamassuna fiha lugub, dan tidak menyentuh akan kami pada tempat itu kesulitan-kesulitan. Wa ma'na hadza, arti ini firman Tuhan, annal haqqa subhanahu wa ta'ala, bahwa Allah qassama hazihil ummata ila salasati anwa', Allah membagi ini umat 3 bahagian. Al-awwalu, yang pertama, asyara ilai biqauli faminhum zalimun linafsih, sebagian daripada umat Nabi Muhammad ini ada yang zalim bagi dirinya. Wa huwa al-mufarritu fi fi'li ba'dil wajibat, yang tidak diris pada melaksanakan sebagian kewajiban. Al-murtakibu li ba'dil manhiyat, yang memperbuat bagi sebagian larangan. Ini ngarannya disebut zalim. Kewajiban-kewajiban ada nang tak tinggalkan, nang haram-haram masih ada nang tagawi. Ini disebut ngarannya zalim li nafsi. Wa huwa alladzi khalata 'amalan salihan wa akhar sayyi'a, inilah orang yang mencampur amal salih dan amal jahat. As-sani, kelompok kedua daripada umat ini, asyara ilaihi biqauli wa minhum muqtasid, sebagian daripada umat ini ada yang namanya muqtasid. Wa huwal muaddi lil wajibat at-tariku lil muharramat, wa qad yatruku ba'dal mustahabbat wa yaf'alu ba'dal makruhat. Muqtasid ini orang yang menunaikan kewajiban, artinya kadada kewajiban yang ditinggalkannya, kadada memperbuat yang dilarang. Artinya kadada memperbuat yang dilarang itu bukannya kadada sama sekali berbuat dosa, kada, artinya kadada mengakali dosa. Berbuat dosa juga tobat, berbuat dosa juga kadada orang ini beingunan dosa. Nah, itu maksudnya. Kalau orang beingunan dosa itu orang ngarannya zalimun li nafsih. Menunaikan seluruh yang wajib. Nah, kalau seluruh nang wajib, inya kadada nang kada biris. Sembahyang nang wajib semuaan ditunaikannya. Kewajiban puasa ditunaikannya, kewajiban zakat ditunaikannya, kewajiban haji ditunaikannya, kewajiban nafkah ditunaikannya. Kewajiban-kewajiban tuh habis semuaan digawinya. Nang haram ininya kadada beingunan nang haram. Nah, contoh orang beingunan nang haram kayak apa? Misalnya orang nang laki-laki misalnya begalang emas. Nah, misalnya emas kan haram laki-laki. Ini begalang emas atau kalung emas kasih tuh kamari makai. Nah, ini artinya orang nang beingunan haram. Amun inya pernah dulu begalang emas tubat tuh ngarannya sama lawan kada memperbuat dosa. Orang misal bezina, bezina nya ampih itu kada lagi tubat, sama hukumnya kada bezina. Amun orang ada beisi langganan zina, nah ini artinya beingunan dosa.
nya ada langganannya berbuat zina atau karena berzina seminggu sekali atau sebulan sekali atau seapa sekali. Nah ini ngarannya beingunan dosa, ini nang kada baik. Riba umpamanya, ini biasa berbuat riba, betul ampihnya kada lagi tubat, tuh sama lawan kada pernah berbuat riba. Amun beingunan riba, nah ini nang jahat, nang kada baik. Sampai sekarang masih beingunan riba aja hidupnya itu. Nah ini kada masuk di muktasid ini. Muktasid ini orang yang menunaikan seluruh kewajiban, meninggalkan nang segala diharamkan. Artinya kada ada perkara haram itu nang berkelanjutan dalam dirinya, kada ada. Wa qad yatruku ba'dal mustahabbat, terkadang dia meninggalkan sunat dan terkadang melakukan nang makruh. Nang makruh kadang-kadang mau nggawi, nang sunat kadang-kadang perai. Tapi kalau urusan nang haram nya kadada beingunan. Kalau urusan nang wajib kadada nang kada biris. Nah ini ngarannya muktasid. Asalis yang ketiga, asyara ilai biqaulih wa minhum sabiqun bil khairat wa huwal fa'il lil wajibat. Sabik ini artinya orang yang melakukan kewajiban-kewajibannya, at-tariku lil muharramat wal makruhat, meninggalkan nang haram dan makruh, wa ba'dil mubahat, dan sebagian nang mubah pun ditinggalkannya. Nah ini ngarannya sabik. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, as-sabiqu bil khairat yadkhulul jannata bighairi hisab. Golongan sabik bil khairat ini masuk surga tanpa dihisab. Kenapa? Karena kewajiban semuaan dilaksanakannya. Nang haram kada jadi ingunnya, kada jadi peliharanya. Nang sunat-sunat digawinya, nang makruh dihindarinya, nang boleh pun kadang-kadang ditinggalkannya. Jadi orang ini sabik bil khairat, masuk surga kada bahisab. Wal muktasidu, muktasid pang. Muktasid tadi orang nang kewajiban habis tagawi semuaan. Nang haram kada jadi ingun dipeliharanya, tapi kadang-kadang meninggalkan sunat, kadang-kadang memperbuat nang makruh. Nah itu ia dakhulul jannah, masuk surga juga birahmatillah, dengan rahmat Allah. Wazalimu li nafsih, nang zalim bagi dirinya bang, nang wajib kadang-kadang ada ditinggalkannya, nang haram masih ada kadang-kadang diperbuatnya. Yadkhulul jannah, masuk surga juga bi syafaati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadza ruwiya an ghairi wahid minas salaf wa jaa ma yu'ayyiduhu bi sunnah bi turuqin jayyidah tsabitah. Famin dzalik ma rawahul Imam Ahmad bi sanadihi an Abi Darda qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala thumma awrasna al-kitaba alladhina istafainahu min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat bi iznillah. Fa ammal ladzina sabaqu, orang-orang yang sabik, faulaika yadkhulunal jannah bighairi hisab. Wa ammal ladzina iqtasadu, muqtasid, faulaika alladzina yuhasabuna hisaban yasira, dihisab juga tapi hisabnya mudah. Nah, muqtasid nih orang yang melaksanakan seluruh kewajiban, orang yang kadada memelihara nang haram, kadang-kadang memperbuat makruh, kadang-kadang meninggalkan sunat. Nah itu dihisab juga tapi hisaban yasira, hisabnya inting, mudah. Wa ammal ladzina zalamu anfusahum, adapun orang-orang yang zalim terhadap diri mereka, keparduan bahanu nang haram bahanu
Nah, faulaikal ladzina yuhbasun, mereka itulah yang ditahan pitulil mahsyar, pada lamanya di padang mahsyar. Summahumul ladzina talaqahumullah birahmatih, kemudian merekalah yang diperdapati Allah dengan rahmatnya. Fahumul ladzina yaquluna ba'da dzalik, mereka itulah yang berkata sesudah demikian, alhamdulillahilladzi azhaba 'annal hazan, inna rabbana laghafurun syakur. Sadaqallahul azim. Nah, jadi orang-orang nang zalim tadi sudah lawas di padang mahsyar, disandra di situ dengan panasnya matahari, dengan sesaknya manusia, sudah kalawasan di situ. Akhirnya dapat rahmat Allah, mereka selamat. Lalu mereka mengata, alhamdulillah alladzi azhaba 'annal hazan, inna rabbana laghafurun syakur. Qultu huwal munasib, itulah yang sesuai li siyaqil ayatis syarifah, bagi maksud ayat yang mulia, wali halil zalim li nafsi, dan bagi keadaan orang yang zalim bagi dirinya. Fa innahu idza hubisa fil mahsyar li nuqsani halihi anis sabiq wal muqtasid, karena orang yang zalim itu bila ditahan di padang mahsyar karena kurang keadaannya dibanding yang sabik dan muktasid. Orang nang sabik sudah kesurgaan, nang muktasid sudah kesurgaan, seorang masih di padang mahsyar. Nah, asabahu hina idzin alhammu wal hazan wal gham, di saat itulah mereka ditimpa kesedihan, kesusahan. Nah, orang habisan sudah umat Nabi Muhammad nih, nang sabik sudah ke surga, nang muktasid sudah ke surga, tinggal lagi sakalumpuk nang zalim. Nah, mereka sedih. Faiza tadarakahullah birahmati, bila mana Allah memperdapati dia dengan rahmatnya, wadakhalal jannah, mereka masuk surga, tazakkara makana alaih, keingatan keadaan yang lalu. Lalu faqala, maka mereka mengucapkan alhamdulillah alladzi azhaba 'annal hazan. Lianna Allah Ta'ala ba'da an zakara al-asnaf as-salasa, karena Allah sesudah bahwa menyebutkan golongan yang tiga, wa zakara, Allah menyebutkan annahum, bahwa mereka yadkhulunal jannah, masuk surga. Zakara ba'da dzalik, Allah menyebutkan sesudah yang demikian, annahum yaqulun alhamdulillah alladzi azhaba 'annal hazan. Jadi ucapan itu diucapkan oleh orang nang zalim sesudah dapat rahmat Allah. Wala yutasawwaru ayyusibas sabiqa awil muqtasida hazanun. Orang nang sabik, orang nang muqtasid itu kada ada susahnya, kada ada duka citanya. Karena nang sabik kada dihisab, muqtasid dihisab nang mudah. Li'annahum la yahzanuhum al-faza'ul akbar. Karena mereka itu kada menyedihkan akan mereka oleh huru hara yang besar. Fabaqiya sinfus salis, maka tinggallah lagi kelompok yang ketiga, wa huwa zalim li nafsi, orang yang zalim bagi dirinya. Walihaza kanat hazihil ummah, oleh karena ini umat ini disebut ummatan marhumah, umat yang disayangi oleh Allah. Kama qala Muhammad ibnul Hanabiyah radhiyallahu an, innaha ummatun marhumah, ini umat Nabi Muhammad adalah umat yang dikasihi Allah. Az-zalim maghfurun lah, nang zalim bagi dirinya diampuni Tuhan. Wal muqtasidu, nang muqtasid fil jannat, dalam surga. Wasabik, nang sabik sudah jelas fid darajat, pada tingkatan tinggi di dalam surga. Rawahu Tsawri wa gairuhu. Nah, ini masalahnya tadi disebutkan Allah, umat Nabi Muhammad ini ada tiga. Sabik sudah ke surga berdahulu, muqtasid menyusul, zalim li nafsih, zalim li nafsih masuk surga juga, tapi sesudah
melalui waktu nang lawas di padang mahsyar. Nang kada disebutkan satu, az-zalim li ghairi. Nah, orang zalim bagi selainnya. Nah, ini nang sakit. Kalau orang zalim bagi selainnya, ini nang berat. Nang kada kawa ditinggalkan Allah, diperhitungkan. Nang zalim li nafsi ini kayak orang kada sembahyang, itu zalim li nafsi ngarannya. Orang kada puasa, zalim li nafsi. Orang membuka aurat, zalim li nafsi. Nah, ini ada harapan lagi satu saat dapat rahmat Allah, walaupun melalui huru-hara nang panjang di padang mahsyar. Nang kada ditinggalkan Allah, orang nang zalim terhadap orang lain. Nah, ini nang kada kawa. Orang nang zalim kepada orang lain ini mesti ada perhitungan terhadap orang nang dizalimnya. Jadi kalau kita umat Nabi Muhammad dalam 3 kelompok itu selamat. Zalim li nafsi, muktasid apalagi, sabik apalagi. Tapi kalau kita zalim li ghairi, zalim kepada orang lain, nah ini lain kisahnya. Itu akan dihukum sesuai dengan kezaliman kita kepada orang yang dizalim itu. Wa hadza kulluhu, ini seluruhnya min mahdi fadlillah, bagian daripada anugerah Allah, semata-mata anugerah Allah Subhanahu wa taala, alladzi syamilal anwa'ats tsalasah, yang mencakup golongan yang 3, macam yang 3. Iz kulluhum, karena seluruhnya yang 3 tadi, intaha ilal jannah, ujungnya ke surga, wa ilan na'im. Ala tafawutin fid darajat, walaupun berbeda-beda derajatnya, tapi ke surga semuaan. Wa huwa yashhadu bi karamati hadhil ummah, firman Allah tadi menyaksikan dengan kemuliaan ini umat Allah atas Allah. Wa hadhil karamatu, ini karamat kemuliaan, laisat rakhisatan au sahlatan, bukanlah murah atau mudah. Lianna Allah subhanahu akhbara, karena Allah mengkhabarkan qabla dzalik, sebelumnya, annahu istafa hadhil ummah, bahwa Allah telah memilih ini umat, liwirasatil kitab wal qiyam biha, untuk mewarisi Al-Quran dan melaksanakan apa-apa yang terkandung dalam Al-Quran. Faqala summa awrasnal kitab alladhina istafaina. Faja'ala, maka Allah jadikan fi muqabalati hadhihi, pada membetuli ini, al-karamatal ukhrawiyatal uzma, karamat akhirat yang besar. Faja'ala bi muqabalati hadhil karamatil ukhrawiyatil uzma, Allah jadikan pada membetuli ini karamat akhirat yang besar, at-tabi'atal kubra, tanggung jawab yang besar, wal mas'uliyatan nasyi'ata, tanggung jawab yang timbul, an hadal istifa, daripada ini dipilihnya kita, wa antil kal wirasah, dan daripada itu mewaris Al-Quran tadi. Wahiyya tabi'atun dakhmah, merupakan tanggung jawab yang besar, zatu takalifa wa ilzamat, yang mempunyai beban dan kewajiban-kewajiban. Fahuwa idzan ikramun bil fadli bil jaza hatta liman asa, maka yang demikian itu adalah memuliakan dengan anugerah pada balasan, sehingga bagi orang yang berbuat jahat. Wa taqlidun bi amanatil wirasah, dan taklid dengan amanah waris lil kitab bagi Al-Quran, wal istifa, dan dipilih. Nah, jadinya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kemuliaan tadi kepada 3 golongan tadi bukan tanpa apa-apa, tetapi ada tanggung jawab yang kita laksanakan, yaitu adalah sebagai pewaris Al-Quran dan melaksanakan apa-apa yang ada di dalam Al-Quran. Nah, salisan yang ketiga, ja'alahum ummatan wasata. Malam Jumat kita libur. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا أسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نور قلوبنا اللهم نور قلوبنا اللهم نور قلوبنا اللهم نور قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدين والآخرة. اللهم نور قلوبنا بنورك كما نورت بك أبدا أبدا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وجنة في العلم وبركة في الأمر وسلام في الرزق قبل الموت والشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وعملا من العذاب ونسيبا من الجنة وارزقنا النجر وذكر الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما.